Kitai betemu baru bala mayuh bala menyadi kaban belayan enggau semua bala peninga ke mendingka pengingat tuai jerita Berung Ngumbang tu didinga kita ari RRPK YouTube kitai tu. Terima kasih ngagai semua bala kita arap ka kita nyadi rindu. Ninga cherita Berauh Ngumbang tu lalu betesau ngagai orang bukai betampung sama bela like lalu subscribe ngagai RRPK kitai tu neh. Awak ke mayuh agi bala panjai agi rumah kitai manah agi rindu agi kitai begulai. Au ke sekali tu aaa kitai ninga ka tampung cherita Berauh Ngumbang tu. Ke dikarang ditulis menyadi kitai Nalong Buda terima kasih ngagai iya laban udah kiruh ngiga ke kitai cherita tu. Kitai ke sekali tu nya berengkah enggau tusut ti ke semilan. Nyadi ba tusun ti ke lapan nya tadi kitai udah ninga ke Beraung Ngumbang tu udah suah endar. Iya nya balu parai bini. Nyau pemuas iya ke balu baka nya dia deh iya nya tadi lalu dasuh Kumang seduai Lulong tu bebini ngiga indu ke benama Riti. Iya nya alai baka nya ku jerita nyen dilengka ka kitai ba tusun ti ke dulu hari tu. Enda pia ku iya agi ngan kita. Iya nya alai. Iya tu tadi berauh ngumang tu kelia enda iya sigi suah bebini nya kebuah orang kaka asai sepi aku la saru enggau cherita beti. Iya ke baru udah didinga kita nyin. Tang nyin endang sigi siku nyin pan endang ga suah balu ga beti nyin nyentuk ke nyu iya nyin nadai buk selambar nyentuk ke iya nadai ngeli seleka uhh iya nya tadi agi ga ulih bebini. Nya alai kitai ninga ke berauh ngumbang tu pan sama mega iya tu nya. Suah balu lalu suah bebini. Iya udah bebini ku jerita lima kali semua bini iya parai magang. Ngujung ke iya nya lima kali ga balu. Nya alai hari nya iya tu tadi pindah ari menua sida iya di Merakai din lalu melunggang ngagai menua kitai ke Sarawak kitu. Kalai iya nya lalu jadi enggau indu siku di Batang Lemanak ke benama Berdai. Nyadi nitihka tusut tuai ari Batang Lemanak Berdai tu nya uhh anak anak uhh Jelian seruai Tiong ke nya ku iya. Udah beranak uhh dua iku nya tadi dia deh Berdai mega lalu parai tuai ga ngujungka Berauh Ngumbang tu. Enam kali udah bebini, enam kali udah balu ga iya tu. Lebuh balu ke berdai, dia deh Berauh Ngumbang tu iya nya, nya iya ke mesti mimpi iya. Dasuh Kumang tu tadi ngiga lalu jadi enggau indu ke benama Riti. Berauh Ngumbang nadai nemu dini indu nya di sekayu Batang Ai. Ari nya, Berauh Ngumbang tu suah bendar iya belelang kia-kia ngiga indu ke benama Riti tu tadi. Nya alai lengka ke kitai dulu jerita Berauh Ngumbang tu enda lama kira ke sesempa Rampang Pinang tadi tinggal ke kitai ngambi ke setangkal gigi tangga endur kitai nyenguk nanggung nyingkang. Kelaung ke kitai baka nibung uhh beduri jarang. Diatu kitai nya ngenang siku tuai. Kiti Iban di menua siti ke dikumbai Enteban di Skrang. Iya tu nya benama Galau tuai Iban kiti tu suba ke bejuluk Buau Nyada. Lebuh Berauh Ngumbang tu ke ngiga indu ke benama Riti diasuh Kumang ambi iya ke bini. Beti ke bensumbar. Taja ngaka tajai ngelayang. Baru udah jadi enggau Remampak sereta udah pindah ngagai Temawai Jila Isang di Enteban Sekerang. Nambah ke rumah sida beti di Temawai Jela Isang. Rumah sida Niang Nunong di Batang Bai enggau rumah Tindin Pimpin Beragah Ngindang ke di Baki Kerangan Riai Rantau Panjai Lubok Gong Kerangan Beliong. Ke disebut orang nama mega inya Temawai Gajah Meram. Bisi sebuah agi da ga rumah panjai kiti Iban di menua Enteban rambau tu menya ke betuai ke Galau tu tadi ke bensumbar Buau Nyada. Galau tu meh orang ke mangkang menua ke disebut kitai nya. Batang Galau datai ke sehari tu. Nyadi menua Batang Galau tu endang ba menua ke kena pegai orang nangan teban iya ke diatu. Nyadi Galau ke suah agi dikangau ke orang Buau Nyada tu nya bisi anak tiga iku iya ke sama bajik endar gamal rambau nya menya neh. Anak iya ketuai tadi. Benama satu. Iya ke lumur dua benama Simba lalu iya ke bungsu ke sida tiga menyadi nya benama Riti. Mua manja ngi sida tiga nya ada lisa-lisa baka penama bulan rumpang. Mulut tusu badas udu baka menalu bungkung tapang. Buk panjai ngenjang berundai bauh ngela getang. Tunjuk jari sida tiga nya lunchik. Baka subuk lia jerenang. Kuyu rapau semampai leliau baka ke tau kena betenggau ke sadau ngelaban petang. Gamal sida tiga nya sama lelanji baka mata hari bekalih tunsang memelan baka bulan rerak rumpang. Tanyau jina jindung gamal sida tiga ne tadi baka nyelutung nyaruk nyaruk sengkajang. Idung sida tiga iya munchung baka simbang putung puang. Nya alai ku jerita tadi mata ra ngi sida tiga tu baka leka pelaga gitang. Kulit sida tiga nya tadi sama burak ngupak undang. Buk panjai ngi dara pandai baka entaba mulai malun batang. Mua sida sama tampak penukup inyak ngulit kijang. Kuit burit bangat ngasuh tekait jungkang geranjang. Kaki manah lelanji baka kaki buntak balang. Jaku sida iya lembut baka daun bunut dediang. Pejalai manah ditimpai baka rayah ai anyut. Tubuh manah tukuh baka ke geraun. Pemajik sida tiga menyadi tu kelia nadai endur nyemaka ke agi kenu ku sida ke tuai. Enda alah kenang baka kemilang bintang jarang pisit. Nalat tesa baka keniap leka pinang kanchit, pinang kunchit. Nya alai enda alah tiap meh baka singkap engkerawai midang enda alah itung baka lempaung ngambung da batang. Nalah rintai kitai baka jelai di kampung puang. Nalah tiu kitai ngena jaku sarang da kuyu baruh rang. Nalah tusi kitai baka nusut tabu tali tengang selebembang. Nyelai meda gamal sida iya nya tadi chukup bajik memagang deh. Dia diapai sida iya ke benama Buau Nyada tu nya. Lalu ngumbung sida tiga iya da meligai da atas kurung perabung pinang. Makai bira mandi enggau semua pengawa bukai sida tiga tu tadi endang da meligai din memagang. Nyelai sida tiga tu. Endang sigi orang indu ke panjai dichunggai ujung jari indu manah ka betingkah tampun puji. Indu imun pantun mereti. Sida iya mega ukai semina landik muntang landik nengkebang tang mega orang ke tau ngama ai lia ditapa dulang midung. Orang ke tau nyagam ai garam digereman di bungkan uluh laung. Orang ke nemu nyulam gajah meram nyawa sesuam meremam tansang. Nemu nyabung peregam tenung. Ketembung Kara Kenayang teleba sida tu ngama ai lia da pala Dulang Medang. Teleba ngirit mayau sabit di pungai tendai melintang. Lalu nambah ke nya mih sida tu nya endang orang ke tau ngelekait gajai langit nyawa bedidit bau sinang. Nemu matah ke remaung manjah nyawa dedurah bekasih sayang. Sigi orang teleba ngelaku ke puak kumbu enda kala nunda tegu jamah orang. Nya alai anak buau nyada tiga iku tu anak dara itu. Tak naka iya pengabis tampak rita jalai nama sida tiga tu tadi. Sampai ke bala sida chagik ari menua sida di Bukit Lingga pan nemu ga rita pemajik enggau pemandai. Anak buau nyada tu tadi. Aaa lengka ke nya kitai nyau ngenang aaa cherita ke besangkut paut enggau sida tu tadi nyadi sekali. Kira maya ujung mantun meh rumah sida buau nyada tu. Puang laban orang mayuh nya empai pulai bemalam ari umai. Semina sida ke dipadu ke jaga rumah aja orang ke bisi tinggal kira ke lima mengenam iku meh enggau buau nyada empu. Sida tu tadi bisi derumah maya nya. Sida buau nyada sebilik udah ke padu mantun laban mayuh ulun enggau iya gawa deh nulung ngereja semua pengawa ke tanah din tadi. Nya alai kira iya tinggi mata panas pia meh hari siti. Dia deh bisi orang tubuh lima niki ngagai rumah sida buau nyada tu. Penatai orang nya enda dikelala buau nyada laban ne ngepan pekayan sida iya ukai baka enggi orang Teban di Sekerang. Pia mega patah jaku sida iya lain ari jaku orang Sekerang, lain ari jaku orang Lemanak. Lain ari jaku batang ai, gamal sida lima nya sama sigat memagang, sama benung orang. Lalu sama tak chukup enggau senyata enggau perengka sida tu tadi. Udah nya sida uhh lima nya. Niki lalu napat ke ruai Buau Nyada laban ne Buau Nyada tu bisi deruai maya nya. Nyau kelama ke berandau-randau nya tadi dia deh Buau Nyada tu lalu nanya ka penatai enggau pejalai sida lima nya. Aku tu igat tak changka munyi jaku da dinga kita tang uhh. Deka aku enda nanya enda nyamai ga kitai ka berandau buta. Nya alai enggai enda nemu penatai meh pejalai kita meh ku tu kitu ke igat. Tang nama deh penyalah kita nemuai kitu ke pia ku buau nyada nanya sida lima nya tadi. Dia siku ari sida nya dipelaba ka. Engka nya tuai sida iya meh nya kini lalu nyaut buau nyada. Baka kami lima tu aya datai ari menua kami di Bukit Lingga nyadi aku tu chagik nyadi sida empat tu nya nembiak aku endang da bai aku enggau aku nemuai ngusung kita ke teban kitu. Baka pejalai kami lima tu aya. Besai meh pejalai kami tu laban aku tu bisi ninga berita ti aya. Bisi ngembuan indai burung imbuk iya ke bebuk panjai berundai. Nya alai aku bisi ati ka minta ngambi ke bisi enggau aku tinduk diretuk papan pengalai. Ninga nuan bisi ngembuan indai burung puna aku tu aya. Au kan kumbai orang nya tadi puna ara berega ke gemala mau urai. Nya alai ka minta bagi nuan meh aku tu aya ngambi ke bisi nyadi ke peraja mata sulu ambai. Nya alai sema ke. Tu nya baka ke nyali meh aku tu aya. Datai ari ulu Batang Kanyau napat ka kemayau mansau ngabu. Nya alai juak meh aku tu aya da kaki rantau napat ka riap tampun bubu. Remawang meh aku tu aya datai ari tuchong Gunung Selimbau napat ka lelambai mua pintu. Nya alai aku tu aya tak nyau mantap bemban batu ngemalu mua diri empu. Mantap bemban ai ngemalu mua diri. Aku tu ka nanya anak dik ke benama satu ke bini meh nya aya enti kita nya nadai bantah. Enti kita nya deka nerima pia ku iya ngujung ke jaku iya nya tadi. Orang ke madah ke nama iya nya Chagik datai ari menua Demalau. Ari nya tadi ninga jaku Chagik nya munyi nya dia deh Buau Nyada lalu nyaut iya au manah amat ga pejalai kita nya Igat. Lebih agi nuan empu. Tang aku tu nya. Enggai ka madah ke nuan igat enda nemu nyaut enda ulih sanggup ari belakang laban aku nya enggai nyadi enda berunding enggau sida ke empu tubuh. Pia mega enggau kami sebilik kami sekaban kami serumah pia deka buau nyada tu nyaut chagik nya tadi. Nya alai iya perlu madah kediri nya deka ke bilik dulu nanya bini nanya bala anak iya dulu. Udah nya tadi buau nyada pa lalu angkat iya mulai kediri ke bilik ke sereta lalu betelai enggau bini iya chandu. Ngenang ngagai siku nya pasal orang ke benama Chagik iya ke bisi datai ari menua sida iya di Bukit Lingga deka ngambi anak seduai ke benama satu nya ke bini. Buau nyada telu nelai bini iya chandu ngasuh mai satu ke ruai sereta lalu ngasuh iya ngajar enda ngasuh nerima peminta Chagik nya tadi. Udah nya baru iya empu pansut ke ruai ke buau nyada tu udah ke berandau enggau bini iya dibilik. Au bedau lama udah nya tadi buau nyada perlu duduk ke pansut ari bilik alai bini iya ke benama Chandu lalu pansut ke ruai sereta lalu madah ke chagik. Madah ke satu enda sakup enda sanggup belaki jauh. Nya alai peminta chagik tu tadi enda diterima iya. Nyadi bini buau ke benama Chandu tu ku jerita iya tu nya endang anak chabu tuai dulu mungkal di Jabong. Seduai indu ke benama Jelembai. Reti nya tadi. Chandu tu menyadi sida ngelingkung bara api tauka muan tauka masir, sindin enggau tamuh enggau sendi. Ya bisi kita ninga ila uhh jerita ke benama ngelingkung tu dah. Iya tu siku ari Raja Berani mega ke enda salah ingat aku asai ke bisi aku ngirum ke. Nama tu ne nerima cherita tu lalu udah ditusi ari radio suba jerita barang lingkung tu. Iya tu tebilang di menua di Sri Aman. Ya. Ila kita ninga ke nya aku ngiga cherita nya enti agi bisi di pun aku ditu. Au. Udah nya tadi ninga satu tu nya enda nerima. Iya ke laki, Chagik tu lalu madah diri nya deka nanya Simba tang Sima mega madah diri enggai ga ke Chagik. Ninga Sima tu enggai Chagik lalu deka nanya riti ka. Dia galau ke bensumbar buau nyada ke berita kempang tadi mega sereta lalu rangkai jaku lalu bejaku iya nya tadi. Pama endar ka aki kitai chagik tu suba ari ka dep pasat ke iya tiga-tiga iku nya tadi meda siku enggai sebut ga siku enggai kedua sebut ga ketiga reti iya nya tadi enda tau enda bulih siku ari sida tiga nya ku ati iya din. Dia deh buau nyada tu. Engka iya nyau enda liat ati deh meda ulah chagik tu tadi. Tu nyau ka nanya semua anak iya ke bini iya dia iya lalu bejaku. Ee ga chagik enda ibuh di nanya endo riti. Tanya di enggai mih iya ke nuan. Menua kita nya jauh da tasik din nadai aku ngasuh anak aku nya belaki nampil kita kin. Ti dih bangat enggai enda bebini ngagai kami menua din Teban ditu. Nadai nya beleman digat agi nya deh. Ulun dara ku ke benama Sangai nya ambi deh nya. Bajik meh nya gamal nya taja nya ulun aku. Pia deh ku buau nyada tu tadi bejaku ba mua Chagik. Iya pan lalu tetuchum malik ngagai Chagik tu tadi taja jaku iya nya bisi renyan-renyan mimit. Au ninga jaku buau nyada tadi bangat tak bisi endar ngasuh ati iya malu sepi Chagik tu dian tadi. Mua Chagik nyu chelum tau baka mua hari ke deka ujan ti nyu bebali dinya tadi. Mata iya nyu chinang-chinang. Isi iya nyu gegitik ku jerita ngeli iya nyu kerik-kerik. Pedis endar dia ti Chagik tu tadi dasuh buau nyada tu nanya ulun iya ke bini. Huh. Aku tu ukai ulun orang aku tu aya buau nyada. Tau tadi deka ngusung menua aku di ka meda pengereja aku. Penyampau pala iya ke udah dengah aku enda iya mimit ari ngedi nya. Engka pia ko chagik tu nyaut tadi engka nya sambil ka ringka entu pala ke ba bedilang deruai dia. Engka ding umai ku tu orang sengapa orang pia. Ila meh deh bau nyada deka meda bisi maya kitai besatup ila dah. Pia ku chagik neh ninggal ke jaku nya udah nya. Iya perlu mai bala iya empat iku nya tadi pulai mupuk. Bala sida buau nyada tadi sama nadai siku berani nimbal jaku chagik nya tadi. Siku pan sida iya nadai bani berani ngeretik enda nyaut nadai semua tak sunyi diau diri. Nya alai bala chagik pan lalu mulai kediri. Datai sida ba pala tangga chagik. Lalu mebas lalau, lalu teberunsai lalau nya tadi. Udah nya bala iya lalu ngebu diri udah nya. Kasar pengawa chagik tu tadi deh ngeransi ati ninga iya nya bangat enda deh sambut uhh buau menyada seduai bini iya ke menantu. Nya ku nya tadi. Ninga chagik udah bechakap deka malas anda iya kiya. Galau lalu numbak ke barang sida ke berega baka gong, tawak, bebenai, tajau enggau barang pengereja bukai ke ti Iban kelia ba Tanjung Degum ke disapat iya nya tadi ngena papan tebelian sereta dasuh iya ibun mayau siku. Mayau buau nyada tu kelia kenu ku jerita ne lalu bebali nyadi remaung. Nya ke ngujungka reta tengkira ke dilalaika buau nyada ba Tanjung Degum nya enda ulih ambi orang nyentuk ke diatu ne enti enda ngena piring ngena ading sereta degen selan enggau darah munsuh darah mensia darah ulun meh nya. Ke munyi ku jerita ditu nya tadi iya nya ulun berambau dara siku. Siku ne tau enda dibunuh ulun dia kena ngambi pengereja ke dilalai ke buau nyada nya tadi. Kira seminggu udah bala chagik ke nanya satu enggau simba anak iya nya tadi ke bini baru sida serumah bukai ke bemalam di langkau umai pan pulai laban udah tembu mantun. Tang lebuh maya sida iya udah datai magang di rumah, nadai ga buau nyada tu ngenang pengawa bala sida chagik ke nanya anak dara nya lalu nadai mega iya nya nusi jaku chagik ke bisi nyakap sida iya. Aaa dua tiga hari udah lepas nya tadi dia diriti anak umbung buau nyada. Iya ke biak bendar pan nurun ga ari meligai iya ke baruh laban ati iya nya deka mandi ke pendai. Datai iya di bilik dia indai iya ke benama Chandu nya lalu nanya iya, Deka kini ke nuan anak? Pia ku indai iya Chandu nya tadi. Eii indai aku tu ka mandi ka pendai laban enta berasai lelengau ka ai laban lama amat udah enda meda pendai kitai din. Pia ku Riti bejaku. Nya alai iya perlu nyingkau aaa sarang batu perunsut mai genuk dua igi kenu iya nya tadi. Riti tu. Ninga riti deka mandi ka pendai dia indai iya nya tadi lalu ngangau ka ulun dara sida iya ke benama Riba lalu ngasuh iya enggau riti tu mandi ka pendai sida iya pia. Iya metu dulu dulu kitai nih ba uhh jerita tusun ke semilan tu. Nyau angat sangat tu keninda kitai ke bala aki kitai chagik ila. Iya tu nyudah ringat enda reti iya din ninga bangat kenda diterima iya peminta nya tadi. Anan enda reti ku jaku nih ka bebini ngambi indu orang tunga ke menua Enteban di Skrang. Jauh menua tu kitai ngira ari diatu dah ari menua orang da Balau. Iya jadi terima kasih ngagai kita ke udah mending ke tu ba tusun ti kesembilan udah tu kitai ninga ke ba tusun ti ke sepuluh udah tu ila. Ok mupok dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi retunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga. Kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku. Kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelambai deh. Oh tu bisi, kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tumas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 endang sapa nyengenda ini indah lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya orang tebilang tampa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai. Ho ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.